Mushana Productions. Kuruga omu kasheeshe, mabunu yayizireho owaawe? Mabunu takaizireho omuka. Hati niinyenda ongambire ebi n'ebiki? Mabunu! Hati mabunu niwe mujurizi owasigarayo. Reka aije ahike aha, haza nyowe ngu ntakahikire owaawe, ogu omutwe nooza kugusiga aha. Mabunu! Kuruga omu kasheeshe waaba wagiire owa mugore ninga tokagiireyo? Mwami ka ntakagiireyo. Kuruga omu kasheeshe tokagiire owa mugore? Tinkagiire wa mugore. Mugore naaniizire owaawe? Takaizire kandi ka naakubuza. Hunama! Haza niwe naagamba. Hati shabaho enki? Kuruga omu kasheeshe tokagiire owa mugore? Tinkagiire wa mugore mwami. N'ebiki ebi? Ebi n'ebiki? Weze nyowe obu naamureetera ebyokurya. Hunama! Hunama! Hati shi ebi n'ebiki? N'ebiki ebi? Ee, Ruhanga wangye. Hoona nimugira ngu turi safe? Kuruga omu kasheeshe noohamya tokagiire wa mugore? Owandoga n'oha? Nimbuuza imwe mwembi, niinyenda ngu mmanye owaatamu oburogo, owandoga n'oha? Mwe! Nimbuuza imwe mwembi, niinyenda ngu mmanye owaatamu oburogo. Ninga niiwe mugore wangye, ngambira, ku oza kuroga tobanza okateeka. Ninga niiwe mukazi mabunu, ngambira, ka warahiire ngu torigaruka kundoga. Owandoga n'oha? Nimbuuza imwe mwembi, niinyenda ngu mmanye owaatamu oburogo. Mungambire juba! Tinkubaasa, kandi tinkubaasa, omu iziina rya Ruhanga kukuha oburogo. Tinkubaasa, Kayinja, tinkubaasa, nindahira ga Ruhanga, tindikubaasa. Noyenda ndigasa ahansi, tindikubaasa, otandahiza endahiro ngu naakuha oburogo. Yesu akanjuna omu iziina rya Ruhanga. Tinkakuroga Kahinja. Haleluya! Mwami wangye, mwami wangye. Karya mwami wa nyoko, nomwetesa mwami shi ngu agire ata murogi? Mureebe aha maisho nashembwe bwagwire. Pu! Mwami wangye, mwami wangye, okankunda ntakurogire tindikubaasa. Beitu shi bo ninkurogira ki, mwami wangye, amarogo harimu ki, nyowe nyesiga Mukama. Buri omwe aine eka ye, aguma owe, tagaruka kureeba, buri omwe naaza ow'ondiijo. Mwe! Buri omwe aine eka ye, aguma owe, tagaruka kureeba, buri omwe naaza ow'ondiijo. Mabunu oguma owaawe, mugore oguma owaawe, tagaruka kureeba, buri omwe naaza ow'ondiijo. Na ninkushaba onsaasire. Ngaaha, niinye naakubaire ninkushaba okusaasibwa omwami wangye. Ngaaha, naashanga oburogo omu byokurya. Konka naayebuuza, hoona ku ondoga oteekamu oburogo oburikureebeka? N'ahabw'ekyo ninkushaba onsaasire. Konka amazima nigaija kumanywa. Enshonga nk'ezi twine kuzireka omu nju yaitu bitakashuuma. Konka amazima nigaija kumanywa. Ninkushaba onsaasire. Naakusaasira omwami wangye. Okusaasirana ahagati y'omushaija n'omukazi ni kikuru. Okusaasirana omu maka niyo ntandikiro y'entunguuka. Tukwatanise, tugire obusingye, tubone kuzaara abaana barungi bashemereirwe. Iwe na mukaabaro buri omwe naaza ow'ondiijo, kigumire kumanya owaateeka oburogo omu byokurya. Enkwatanisa ahagati y'omushaija n'omukazi ni kikuru. Mbwenu obu oriyo nooyozya, ka tuhwerahwerane aha mirimo. Ka ngyende ndeete amaizi. Webare munonga omwami wangye. Konka otakagyenzire, naanye hariho eki ngumire niinyenda kukugambira. N'eki? Naakusaasira. Nooteekateeka ngu niinyenda kuteerera nyoko esimu kumugambira ngu waateeka oburogo omu byokurya? Aa. Kandi niki? Nyowe naaniinyenda ngu waaza kuza aha iziba, ogyende nookimanya ngu, kare ogyende nookimanya ngu nyine enda. Oine ki? Nyine enda. Conco oine ki? Conco oine enda? Mbaire natiina ngu torikuzaara, mbwenu oine enda, Mukama asiimwe. Mbaire natiina ngu torikuzaara, mbwenu oine enda, Mukama asiimwe. Ai Ruhanga webare, ai Mukama webare, omukazi wampaire aine enda ni kirungi, Mukama asiimwe. Ai Ruhanga webare, ai Mukama webare, omukazi wampaire aine enda ni kirungi, Mukama asiimwe. Conco oine enda? Oine enda Conco? Ye maawe, Mukama webare. Ishi Mukama ori murungi, ishi Mukama ori ow'amaani. Mwana, nitwe twaza kugiraho omwana. Conco aine enda. Nayebare Yesu. Mbwenu eki nkushaba omuka omu, omukazi w'enda nayetaaga okuhwerwaho. N'amazima mwami. Omukazi w'enda takwikirizibwa kukora emirimo yoona erikuremeera. N'amazima mwami. Omukazi w'enda tarikwetaasibwa kugira ebiteekateeko bibi, ahabw'okuba nibibaasa kureetera enda okurugamu. N'amazima mwami. Tutwire hamwe obwire bwingi nyowe naiwe, emyaka 10 n'okushoba, tushabire ruzaaro yabura. Mukama yagarukamu eshaara zaitu arikurabira omuri Kiconco. Mukama yebare. Muhwereho, ahabw'okuba ogwo omwana ou arikuza kuzaara naabaasa obutayamba we nka nyina kureka ayambe nyowe. Ayambe iwe. Bambi. Conco. Oine enda? Konka mwana Kiconco. Mbwenu Mukama ni murungi. Konka iwe noomanya emyaka ei tumazire nituronda enda Kiconco. Eshi Mukama ori ow'amaani. Webare kutwijuka. Kiconco. Obu weena nantiinire kumugambira. Hati shi wootiinire ki? Iwe noomanya mbwenu nk'amashemererwa agu twagira? Yowe, Kiconco reka nze kukinga owa. Reka nkinge owangye nyihe ebyokurya aha mahega nyije tugaaniire. Kare. Kare Kiconco. Mpa sente zangye! Naakugira ngu mpa sente zangye! Naakugira ngu mpa sente zangye! Ku wangira ngu omukazi tarigira nda atakurize. Iwe ku oratwire nooiba abantu, ezangye noozigwa. Kwata sente zangye ozite aha. Kwata sente zangye ozimpe hati hati. Mukyekyere nyowe nkandumu. Mpa sente zangye! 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 Ndakubaasa kunyiba ndikureeba! Mpa sente zangye! Waanogira ngu noirukanga noosiga. Noogira kumpa sente zangye. Konka niiwe waanondeka. Iwe waanoiruka naanye ngu noosiga. Kwata sente zangye ozite aha. Ntakafutiire amaino goona gakakukuha omu kanwa. Mbwenu sente ku naaziriire kare mwana wa maawe konsaasira. Kwata sente zangye ozite aha. Onsaasire mwana wa maawe. Hoona mazima tongirira embabazi omukazi oku nyizire aha n'obusaasi ndikurira mazima. Hoona toitwa eshoni mazima kunyiba omushana nigujwa. Reeta sente zangye. Hoona mukazi oku nyizire n'obusaasi ndikurira oshemereire kuba noonyiba. Kwata sente zangye ozite aha. Ninza kukuteera amaino omu kanwa gahwemu. Wandagure ebi wandagure naabireebire. Mukama ku ariijuka arampa omwana ku ariba atamumpiire ndamarwa. Hoona toitwa eshoni. Kandi iwe waareeba haaburaho nangwa shiringi 100 aha sente ezi naakuhaire, ninza kukuteera onsige n'akaraaza. Torikaruka kwiba ondiijo muntu. Reeta onkyereriize. Naanye amabunu nibanyiba. Reeta sente. Akazooba ka Nyamuhanga ontambire. Nsaasire mwana wa maawe naanye tiinye. Tikyagarukire. Hati niinyenda kukugambira eki. Nyowe nibanyeta Amabunu, muhara w'abainazi. Ku oriba nooiba omuntu weena obanze obuuze omuntu ou barikweta Amabunu. Amabunu ku bakanyire. Mbwenu nakira oru nyekwase Rukirabwona. Omukazi arateera.